하루 한 문단 외우기 챌린지. 오늘은 똑똑하지도 빠르지도 재능도 없었지만 절대 멈추지 않았던 사람의 이야기입니다. 오늘도 통으로 외워봐요. Let's crush it. 오늘 배울 문단. I was never the smartest. 나는 한 번도 제일 똑똑했던 적이 없어. I was never the fastest. 나는 제일 빠른 사람도 아니었어. I was never the most talented. 나는 가장 재능 있는 사람도 아니었어. But I never stopped. 하지만 나는 멈추지 않았어. I just never gave up. 그냥 한 번도 포기하지 않았을 뿐이야. 문장별 반복 해석. I was never the smartest. 나는 한 번도 제일 똑똑했던 적이 없어. I was never the smartest. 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 I was never the fastest. 나는 제일 빠른 사람도 아니었어. I was never the fastest. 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 I was never the most talented. 나는 가장 재능 있는 사람도 아니었어. I was never the most talented. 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 But I never stopped. 하지만 나는 멈추지 않았어. But I never stopped. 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 I just never gave up. 그냥 한 번도 포기하지 않았을 뿐이야. I just never gave up. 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 문단 전체 리딩 따라하기. I was never the smartest. I was never the fastest. I was never the most talented. But I never stopped. I just never gave up. Let's do it one more time. I was never the smartest. I was never the fastest. I was never the most talented. But I never stopped. I just never gave up. 오늘 배운 문장과 함께 알아두면 좋은 표현 2개. I kept going anyway. 그래도 계속 해나갔어. I didn't quit when it got hard. 힘들어도 포기하지 않았어. 오늘도 한 문단. 입에 감기는 느낌 제대로였죠? 문장보다 더 리드미컬하고 감정까지 통으로 외워지는 느낌? 이 느낌 그대로. 내일도 한 문단 통째로 찢어버리자고요? I just never gave up. 왜 가베고 왜 jut가 중요한지 궁금하다면 네이버 블로그에서 문장 구조 감정 표현까지 싹 정리해놨어요. Let's go, never give upper.